Oke, kali ini gue mau servis lagi. Nah, ini kedatangan jam tangan SevenFriday. Kondisinya kacanya pecah, kronnya patah. Jam tangannya juga mati ya. Jadi ada kemungkinan pecahan kaca ke dalam. Langsung aja kita bongkar, langsung kita servis line overhaul. Lecet ya, karena kaca, pecahan kaca. Baru yang tadi ngirim McD.